Metropolitan Opera og í hérna leikstjórinn var John Le Page. Þetta, þessi heimildi þáttur gerist á hérna 4 árum. Ótrúlegt verk, alveg ótrúlegt hérna, hérna kraftaverk í rauninni að hvað koma þessu hérna ferlíki á sviðið. Já, sviðismyndinni. Sviðismyndin bara svakalega, sko. Bara þessi, þessi óperu er, þessi 4 óperur sem þetta er byggt á, eru frábæri. Þetta var svo svakalega flott og svo, þú veist, geðvikslega mikið lagt í þessa sviðismynd sem að feila það frumsýningu. Já, það var aðeins í loka atriðin, þegar þetta er langt upp til guðan og þá bara, eða, þú veist, má maður segja þetta, ef fólk er nú að sjá myndinu. Sko, ég held að nördarnir sér búinu að sjá. Eða það? Kli, já. Já, er það. Já, það er heldur ekkert nema nördur að fara á þetta. En hérna, já, það var mjög flatt þegar bara svona klikka og það er allt fast og eitthvað svona loka allir og bara hann stendur einn. Horfir á regnbóan. Já, guðnir, ég var að labba svona upp í regnbóan, ég gett flóknu tænlega allir og það labbar enginn, hann bara stendur hann. Og líka skemmtilegt þegar ég dró með mér að einhvern hérna, ómenntaðan hestamann sem að hafði bara gaman af. Þetta hafa allir gaman af þessu. Ef þið bara fá tækifæri þessi setjast niður og hafa, húst, horfa á þetta, það hafa allir gaman af þessu. Þetta var líka mannlega sett svo vel upp sem sko svona ævintýri, þetta verður að takast þegar maður var orðin svo stressaður með þeim. En samt bara eil út af sviðsmyndinni, ég hafði enga saman með neinum söngvara því ég fekk ekkert. Mér langaði að segja meira af söngurunum að rífast og hrinda hvort öðrum. Passa ekki í búningana sína. Já, mér var svolítið gott momentant er að Debra fór alltaf að grenja. Ég var alveg, yes, ég er ekki svo eina sem fyrir alltaf að grenja á æfingum og eftir sýningum. Líka þú veist, þetta var svo, hérna, leikhús í þessu var svo skemmtilega því að ég er náttúrulega leikhúsforabrið. Þannig var ótrúlega gaman að fylgjast með því hvernig það var allt til og raun og veru hversu seint óperusöngvararnir kom inn á sviðið og fóru að æfa sinn leik. Það var bara sviðsmyndin og sviðsmyndin rúla svona og svo var þeim bara hendin á og 4 dagar í frumsýningu og byrja, já. Einhvern veginn svona. Mjög skeri. Með að staða mér magnað. Það var nú skemmtilegt þannig að það kom með hann að Power 80 þannig, sko. Já, það var svo gaman að því. Power 80. Bara þú fer ekki að sviðið, þú erum búin að finna nagla sem er beigður. Var það rétt? Já. Og svo bara, svo fann hann nagla sem hann beigði og bara, það er ekki að fara að sviðið. Við sáum í rauninni ekki neitt varandi æfingaferli söngvarans. Það er málið. Við sáum ekki í rauninni hvernig söngvar kemur að þessu, hvernig æfingar þarna, hversu miklar æfingar eru. Því þetta virtist verið eins og það bara byrtu söngvarar og svo bara nokkra æfingar og það komið. Þetta er miklu, miklu meira, sko. Og sérstaklega í metabólinu lagið, þú veist, þú ert í rauninni miklu meira að æfa, miklu meira. Þú ert með coach, þú veist, marga klukkutíma á dag, sko. Þú ert hjá þeim. Mm. Og bæði tónlistarkóts og direktorinn og fleira, við sáum ekkert að því. Nei, við sáum alltaf ekkert að þetta var í rauninni, þetta var heimildarmynd um þessa uppsetningu á þessari óperu. Já, aðalega fókusir á og aðalega fókusir á, bara því að þetta var svo flókið, teknilega séð var þessi sviðismynd alveg svakalega flókin. Mm. Ég var samt eitthvað svo hérna að hissa einmitt hvað þetta var mikið happening. Þú veist, eins og þú sagðir, hérna, þú veist, söngvarnir koma á svið, bara eitthvað örfáum dögum fyrir frumsýningu og hérna og eins og til dæmis þeir voru í rosa flóknum til dæmis búningum eins og hafmeyðnar þannig að búningarnir festust í sviðsmyndina sem að var alveg fóturinn að fer af henni og hún er flæti í sviðsmyndinni og svo samar hérna bara þú veist á genalprufunni þá var alveg hei búningun er alltaf öðruvísi sem var bara svona ha, búningun er alltaf öðruvísi, þetta er genalprufan mér fannst það sem að hann sagði leikstjórinn. Mér fannst það mjög gott en sagði, það er hérna, það er engin tilgang með því að setja óperur upp án þess í raun og veru að reyna að finna eitthvað nýtt eða má breyta þeim. Mér finnst það nefnilega stundu gleymast að óperur er fyrst og fremst leikhús, ekki bara frábæri söngvarar að standa og syngja. Það er ekki ópera. En það, þú veist, það er bara einn lítið hlekkur. Það var eins og að segja skilur, að leikrit væri bara leikara sem myndi standa, eða þú veist, frekar enn sko að það sé bara söngu sko. Já, en það er upplifunin, þú veist, leikhús upplifunin sem skiptir höfumáli. Óperur, þú veist, af geisladiskum er bara glataðar. Hver er hlusta restativ og geisladiski? Ég bara, þú veist, í alvörinni. Resultativ. Sko, sviðsmennandi þarna. Ótrúlega. Ég vildi bara fá að kynnast þeim persónulega. Já. Það er ekki bara svitnandi og þeir fengur í raun og verið meiri fókus heldur enn söngvararnir. Nefnir samt bara sem ykkur svona samheld
bara svona mörabú. Gaurinn í sásætinu. Já, gaur. Bara, gaur bara ekki hárið fram. Hvað hásætti? Varstu ekki að því að koma að fyrir? Sviðsmæri birtist alltaf einu svona, sástu það ekki? Þú sástu það ekki? Það var verið að prófa sviðsmyndina og þegar þú veist hann kemur upp þannig í hásættinu, það bara sat einhver sviðsmæri. Já, ég fór bara að hlæja því að mér varst hásætti sjálft, svo ógeðaslega ljótt. Ég hugsa bara, vákvæðin, hérna, í öllum óperum er bara props og búningar viðursti. Vinna bara eitthvað ljótasta í heiminum. Þannig að við finnum bara svona barnaleikföng og svo svona stækkiðu þig með fyrst töfru. Fannst þér ekki virka samt í þessu? Wow. Veist búningarnir? Jú, jú, skilur við, maður kannski, ég veit ekki hvort það sé bara því að er umbrunlind eða hvort að ég sé til þess múlum bara að vera meðvirk og segja það þegar þú horfum svo stýrt á mig. Nei. Ha? Nei. Já, það var svolítið flott hérna að sjá mjög hennum að nota það meira, þú veist þetta ekki hérna snerti, snerti, já, það var hérna þeir nota mjög mikið, sko, þeir nota, þú veist, það kemur það var ekki sýnt mjög mikið í þessari mynd og meira segja, sko það sem við vatni þegar það er fyrst gáð þegar þeir komu við, þú veist, sviðið og þá var það einhvernig interaktíft já en hann var líka að tala að það hefði verið interaktíft við söngin sjálfan já, og það var eiginlega ekki, Jú, það var sýnt smá, það var geðvægt, já. Og meira segja, ég hérna eitt sýningu, þá lítill fugl sem að er að hérna syngja og það er þess að, þá er hann digitæsaður og hann er einnig reaktar við hvað hinir eru og hvernig þetta gerist þetta. Nei! Ég er að segja það, því verð, þú veist, ég, eins og ég fór á þetta. Af hverju ekki vera að fjalla með svo opið í nýjastu tækn og vísindum? Nákvæmlega. Rosalegt. Þetta er náttúrulega, já, sviðspinn er náttúrulega bara, já. Þú veist, ok, þótt að ykkur geti dottið ykk Það er svo margfald skemmtilega. Svo... En hún datt svo flott að þannig að... Ó, guð, já. Ég var alveg bara, ó, svo já, svona detta dýfur.